Tavara di Meruata, Marede Maita. Ring Meta Jonjong. Mar hite-hite gowarni debata ama, dohok gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok gowarni tondi parbadia, na tumopal langit do tanoon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jehovah, yang go halak partigori manguludo binaenni parsihohotna marhaporsiaon, alai anggo dihalak parjahat, dang adong hasonangan. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, asima roham dihami, aidang adong terbaik kami mambain manang aha, moloso dongan nami. Dibaini saya leoma dihami roha banua gijang, asa tau hami manibangi dohot mangulon lomoni roham. Sai dongani mami asa mian hami di bagasakko do di bagasan hatam. Mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret Demeta.
martangi homa pati ni bata di minggu pasa puluh pituon dung trintasion imana tersurat di Roma bindu 12 ayat 2 sonoma hatana jala unang gabe sarobak kamu do portibion alai gabe ibaru mahamu dung muba pikiran muna asa tau hamu manibangi lomo ni rohani debata imana uli na hinaloson na dohot na sungdenggan ido saat na atong rak mangidugugu maita lau maulon na hombak tu patik nai ali tuan debata sai pargugui mahami maulon na hombar tu patik mi amin maret demeta ring meta jonjong tato potima dosata martangiang mahita ale tuan debata pargogo na suatu dusan jala amanami hujo hami do guarmu nebediai ala na targogot hami marningot dosa nami sai marasini roha maho mida hamion o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala ni hami namate jalana ehe sian namate nama naik tu badung gijang doho mangodiok kami asi maroham diami sai patotong ma dihami roha hamolatio tuho o tondi parbadia pangapul dina marsa roha pamalum masalut na bernit binain ni dosa nami Roma ho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulon lomo ni roham hodo parhitian ni nasa asi ni roha sai unang tulak kami sai tangiom mahami ho ali dibata ama anak do tondi parbadia amin tabigi mabaga-baga taringot tuasisan ni dosata songonot do hata ni jahuba unak ko mabiar ai au do si lulun ho nunga pola hujo guarmu au napuna ho hasangapo ma di bata na diginjang amin kur inahana
Jesus maringan dia, nungasai dosa di baik budur naik, Tuhan Jesus maringan dia, Tuhan Jesus maringan dia, Tuhan Jesus maringan dia, Tung nasonang doa, Tuhan Yesus lawan, Tuhan Yesus maringan dia. Hata ni debata trupuk epistel di minggu pasa pulpituon dung Trinitatis na tersurat di Poda Bid 24 ayat 20 Rodi 27 margat di soring maita manjaha. Ale anaha sai parati hati homma akka hataki tari homma pinggolmu tumangion akka hataki. Unang tusipa akai sian hatam, saya mamosi ma di tonga-tonga ni roham. Ai hanguluod doi di akka na jupangan disi jalagabe hahisaran di sadok dagingna. Sian saluhut si cakawani, bumodang ma caka roham, ai siani do ruar akka mual hanguluan. Paholang masian ho aci-aci ni pamangan jala pada usian ho bibir si juba jadi. Saya manulus tujal ma matami mamereng, jala laptop ni mata menuju kigor tujolo. Sai tibangi ma pangalakka ni patmu asa tung marsihohot saluhut dalanmu. Unang malipil ho tusiamun manang tuhat biang, saya paholang mapatmu sian hasahatan. Ido saat na martua doakan na tumangion hata ni debata jala nau piopsa. Amin. Kur.
Ring meta jonjong. Taha tidak koma haporseotei songon na hinatindakon ni dongata sa porseon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di dibata jahuba ido ama pargugu na suatu dusan na tumopalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata jahuba na sesedai imana tinuwon ni si Maria na gabe-gabia sian tuan di perbadia andorang so habubuan ido tuata na tumawon na bernit di pamuman ni silatus na mate terpajal do ibana diau pinar silang na tua tubenu toru dong ditanom na mulak mangolu di hari patulon na manai tu surgo laudul tu siamuni di bata Jahoba amanai pargogo na satu dosani disima ibana paima mulak sogok tu tanoon manghum yalak na mangolu do na mate au porsea di tondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria tu panyalak Kristen akan nabadia doh diasesani dosa doh dihatain namandok mulak mangolu sogok daging ni halak nong mate doh dia ngoluan na sora sudah amin. Shalom. Selamat hari Minggu madi hita salutna. Tikting di hita sadarion di Minggu pa 10 pituhon dung Trinitatis doho topik benget mangulahon lomoni rohani debata. Ima di tikting parjolo. Ucapan salam Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton selamat hari Minggu sude ruas ni huria naman dohoti parmingguon sadarion jala aka tamue nami na sadarion dope parjolo sahali marminggu di garejaon hu pasat hami hata parhorasan sian huriata jala selamat beribadah di pasu-pasu di Batama hita marhite-hite perminggota sadarion. Napa duahon ucapan selamat ulang tahun, kelahiran dan pernikahan. Hami parhalado gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton. Selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun parsaripeon turuas nama ulang tahun di minggu pertama di bulan Oktober 2020 tulu.
Sai di lehon debatama ganjang ni umur, hahipason dohot akalas ni roha. Hata ni debata tuna marulang tahun, ima ai dohonon nado akat suruh-suruana taringot tuho, asa dijaga ho di aka dalanmu sudena. Tersurat di Pesalmen 10 sada ayat 10 sada. Aka goar-goarna marulang tahun kelahiran dohot pernikahan, boima taida songona tersurat di tikting sadarion. Napatuluhon ruas namonding. Nah di hari Senin tanggal 25 September 2020 naung salpu, nunga jumolo marujung ngolu sada ruas ina, Marta Boru Tambunan Manang Opu Roy Boru, tutup umur 87 tahun, sian Jalan Turi 2 nomor 42 Medan, ruas Wek Jericho. Tuhatama na mangalehon apul-apul tu sude keluarga na tininggal hona. Laos patupa dosa darion ulaon pangapulion tu bagas keluarga, dung sidung permingguan arian pukul 10.15 wib. Domutusi Riyama hita sude laho mandohoti ulaoni. Napau paton naeng manjalo pasu-pasu parbagason di tikting paduahon. Naeng manjalo pasu-pasu parbagason calon panguli Brigadir Daniel Tambunan SH, anak Niamata Esron Tambunan, tubuh ini Inata, Merida Sialagan Sianhuta Jalan Lintas Jaya, Kecamatan Pelepat Kabupaten Bungo, Huria GKPI Kuamang Juning Resort Bukit Sion, Muara Bungo, dohot calon orwan Dr. Agnes Sintia Silaban, Boruni Amata Insinyur Perlindungan Silaban, Tubuni Inata Rina Kurniati Sitopul, sian Jalan Seibilah nomor 55A Medan, ruas Wekana, Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel Medan. Sakap pamasu-masuan nasida di hari Sabtu tanggal 21 Oktober 2020 di GKPI Kuamang Juning Resort Bukit Sion Muara Bungo masuk pukul 10 wib. Napa limahon papungu pelean. Poin pertama, sadarion papungu pelean dohita pelean 2A dohot 2B guna haperluan ni kantor pusat dohot haperluan Natal. Napa duahon tu hari Minggu tanggal 1 Oktober 2020 tolu nanaeng ro papungu pelean tujolo 2A 2B dohita tu haperluan ni kantor pusat dohot haperluan ni Natal. Nomor onom, nomor pitu, nomor walu, boi mata jahabe. Nomor sia, varia Natal, varia panitia pesta profesionalisme penata layanan tahun 2020 tolu. Parjolo rapat panitia. Rapat rutin ni panitia pesta tahun profesionalisme penata layanan dilaksanakan pada setiap hari Minggu masuk pukul 19 WIB bertempat di ruang konsistori gereja. Yang kedua, Bazar Week. Bazar pada hari Minggu ini adalah bazar terakhir yang akan dilaksanakan oleh Wek Nazaret di teras gereja kita. Untuk itu mari Bapak Ibu, Saudara-saudari agar dapat mendukung kegiatan bazar dalam rangka keperluan kegiatan pesta di gereja kita. Untuk daftar penerimaan hasil bazar dari masing-masing WEK dapat kita lihat pada lampiran warta minggu kita. Yang ketiga, total pemasukan sementara. Pada lampiran warta kita dapat kita lihat daftar penerimaan hasil total pemasukan sementara yang telah diterima sampai dengan tanggal 28 September 2023. Yang ke-10, Dewan Koinonia di seksi lansia. Di hari Selasa tanggal 3 Oktober 2020 tolu nanaengro di Patupa seksi lansia do PHD Menang Partangyangan lansia masuk pukul 10 WIB.
maringanan di gedung sekolah minggu. Domutusi Riama anggota ni punguan lansia mendohoti ulaoni. Nomor 10 sada Dewan Morturia Boy Mata Jahabe napa duahon di seksi musik mamuka di hari Minggu sadarion mardalan songonna somal maaka jadwal parkoran di Huriata di permingguan pagi pukul 8 WIB dohot minggu siang pukul 10.15 WIB. Nomor 12 Boy Mata Jahabe, nomor 10 tolu Boy Mata Jahabe, nomor 10 opat ruas na opname di rumah sakit dohot na pemulihan di Tonga Bagas na Parjolo SO Pardede Sianwek Galilea opname di rumah sakit Siloam Jakarta. Napa duahon Elpin Pangaribuan manang Bapak Yola Wek Nazaret pemulihan di rumah. Nomor tolu Dr. Erwin Pardede Sian Wek Bethlehem pemulihan di rumah. Nomor opat Effendi Sianipar Sian Wek Bethlehem opname di rumah sakit Adam Malik. Nomor 5 Giovanno Albert Simanjuntak Wek Jericho opname di rumah sakit Royal Prima. Nomor 6 Sintua Boru Damanik SH M Home Sianwek Bethesda opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Nomor 15 Boy Mata Jahabe. Nomor 2 Romawi Tikting Parhepengon sentralisasi dohot non sentralisasi Boima Taida Songonas Adong di lampiran Parhepengon ni Huriata di Minggu sadarion Jala Mauliate Mahu Pasat Amitu Aka ruas naung mangalehon pelean bulanan manang pelean tahun pelean persepuluhan Hamauliateon tu Huriata saya ditambahi Tuhan manasa pasu-pasu Tuhamu ruas amanami dohot inanami. Tikting tambahan dihita ruas namonding sahalak inat tiurma boru siahaan manang opung lael boru tutup usia 80 tahun nah hinabaluhon amang manurung alamat Jalan Darussalam nomor 70 sada ruas Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel Sianwek Jericho. Acara adat dan penguburan dilaksanakan di Pekanbaru. Ima tikting dihita di Minggu sadarion. Shalom. Tapasa mapiliata huhuti tamarede. Juga hahamu tangia
martangyang mahita. Pungu dohami Tuhan pinapungu ni asini roham. Madok mauliati hami disude dengan dibasam. Bui hami tari parsian bagas nami tu bagas joromon. Marsobba di jolomi pasahaton ngolunami tu asini roham. Asa hujalo hami hanguluan nasian ho. Dohot hanguluan na manoktongi. Sai pagirigir marohanami jala palasma nang pikiran nami rohanami laho marsaor tuhatami asatung ibaru pakilalan nami jala margugo hami manguduti ngolu nani lehomi sai tatak ma minggu nami sadarion di namarsaor hami tuhatami pasu-pasu bahami marhite hatam nagabe bohal nami ganut tiki jala asi maroham orasi hami siad dosa nami asatung badia hami diadopami marhanguluan hobar tulomo ni roham di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Horas dihita amanginang hatan itu hatta dihita di mingguta sadarion Jakobus 5 ayat 7-1-10 sada. Hujahama dihita jala tapai huti hukma. Songonoma didok. Sokal ni ari parpudi. Atong pabenget hamu maro hamuna aliak kadongan. Sahat rodi haroro ni Tuhani. Ai parhau maipe. Di paimaima do parbue na arga nasian tanoi. Jala dihabenget terdo paima di jalo udan manogot nang botari. Hamu pe marbenget ni rohama patogu hamu ma rohamuna ai donot do haroro ni Tuhani. Unang marhui hamu maralohon hamu aliak kadongan asa unang hona uhum hamu nunga jongjong dipitui pangguhumi aliak kadongan akka panurirang namar jamita marhite-hite goarni Tuhani mati ruhamu di hapor suhon dohot di habengeton ta parhatua do akka naung marhabengeton di bege hamu do habengeton ni si Job jala di ida hamu do ujung nabinahen ni Tuhani ai para sirohabulod do Tuhani jala partalup ni roha ido sahakna ditogihon hatani dewata di minggu tasadarion hobara tu tema minggu ima marbenget ni roha benget mangulahon lomo ni rohani Tuhani. Bahasa Indonesia tekun melakukan kehendak Allah. Benget tekun bahasa Indonesia. Marbenget ni roha mahamu di hapor suhon. Jalalas marohamu makirip. Ima edeta lao tu jamita nakin. Dangadong siak kita nalomoro hana. Manaon na porsuk si taonon rintangan mana tangtangan. Hape say sosoddo tujulutta si taononi doh akana hasit. Alani diapoi manang diapuli mahita. Ala ikobolusotta do suka dan duka manang hapor suhon di ngolut taon. Benget mahamu. Tekunlah melakukan kehendak Tuhan ninda. Amanami inanami godang do putus asa molo adong si taononda madele dau sian Tuhani masohot beribadah masohot martangiang dohot mangula ulaonna ala dangra dapokna hasilna alaya berbeda dohita akana porsea ikon mulai dok benget tetaplah mengerjakan pekerjaanmu. Ahape
namasa di ngelum, toktong maho martangiang, toktong beribadah, toktong mangulan adenggan, marsihohot, atau tetap setia melakukan yang baik, yang berkenan bagi Tuhan. Tetaplah bekerja, tetaplah berpengharapan, tetaplah hidup baik, tetaplah berserah kepada Tuhan. Apapun yang kita jalani di kehidupan, apapun yang terjadi, mulai dok di partikianon, nikmati aja, ngelumi, jalani aja, ninna, moloro bajir, ariudan ganupari, nikmati aja, bersyukur ninna teh, irasutabu mensyukuri. Tapi mulai lapung ninna ngaupak bulan, dan roudan, dohot di Jakarta. Tapi di hita, puji Tuhan, saya rodo udan, itu lebih baik. Nangpe porsuk pakai lalamut, indahamu, manguras sosai do pesahit, nggak manguras muse, indahamu kan, tetaplah apa jalani aja, apa boleh buat kan, karena hujan dan matahari kita nantikan kan gitu. Itulah hidup kita, hujan dan tidak hujan. Alai ahama usahata, ya tetap berusaha apa yang kita pikirkan jalan keluarnya. Boido misalnya mungkin ada laporan seperti itu supaya pembenahan, perbaikan lingkungan bersama sepakat satu lingkungan itu contoh. Jadi itu artinya mengerjakan pekerjaan, mencari solusi untuk penyelesaian. Contohnya akan ajului, maul do dalan, gudang merlubang-lubang. Apa solusinya ini? Kita harus bersuara supaya jalan diperbaiki. Maulu tabadikat contohnya, tuhu tatta, ditoba, batu belia penungga baga dalan. Tapi maulu hita di kota, adong dope berlubang-lubang. Apa solusinya? Apa yang kita kerjakan? Tentu bersuara hita. Ido. Bersuara, jala talului gotong royong. Apa yang kita lakukan? Gotong royong. Seperti itu. Jala gudang. Makanya dihidok tetaplah kerjakan pekerjaanmu. Haporsuhon nanidok ni turpuhon. Ngolon nata alami ima. Namasa hobar tu cuaca. Nah jelas molo terjadi hujan. Pasti do hita sudah martangiang. Tuhan unang maparoudan. Napola mabai bajir. Tu jabunami. Pasti rak martangiang. Molo adong pe ulaon. Rapdo. Au dohot tamu. Martangiang. Leom ma arina tiur. Dohot mardalan ulaon. Ulaon nadenggan. Ima tangyakta. Memang marparbue do. Molo rak martangyak kita marsitutu. Mengadopi. Namasai. Ba ilion Tuhani do arina tiur. Di leot do ulauni mardalan. Jala songoni do mungkin do di pertanyaan kita. Manang marpungu. Misalnya seksi parupuan. Saya pas muse do lau marpungu do pertanyaan. Diuji iba. Ro pertanyaan ikan. Ro udani. Pas ditiki. Ulau di huria. Pertanyaan manang marpungu. Alai adong do. Tong do pe tabain usaha. Berusaha. Molo boido mardalan, marpayung. Dungi mungkin dang mampu be hita molo ngabajir kan. Dang mampu be. Ainunga akka hitir pamatang. Laho mengadupi bajir doh akana asingi. Alai say adong do usaha natabain. Mabay sonang rohata unang marungut-ungut kita. Unang salah menyalahkan antara satu dengan yang lain. Tapi kita buat usaha untuk menyelesaikan sesuatu persoalan. Di dalam hidup kita. Di rumah tangga pesongonido. Mungkin persoalan ekonomi. Mungkin persoalan anak. Mungkin persoalan istri. Nah subui laho hemat. Tu akka di sidabu-dabuan. Mungkin persoalan suami. Holanda pahabison. Mungkin persoalan anak. Holanda pahabison. Dang diboto menimpan atau menabung. Untuk mau dimakan besok atau lusa. Dan tidak dipersiapkan hidupnya untuk hari esok. Jadi mulai dok tekun
bahwa tekunlah melakukan pekerjaan. Berarti dia bijak, dia bisa berpikir, dia bisa berusaha, dia bisa kuat, dan dia bisa terus bersemangat dan bersukacita. Idona idona tekun manang benget sabar. Tapi ereng do di partikianon sifat nijolma sudah jauh dari kata sabar. Kenapa? Molo antrian kan, molo antrian majalo sembako kan, bosan, tidak mau. Jalan bulubui itu adong jalan pintu samping ya kan, untuk atau orang dalam manang di dia kan, sungguh sulit untuk sabar menunggu antriannya. Baik itu di rumah sakit, baik itu mungkin tadi di adong akka ulau na asingi sangat susah antrian. Manang majalo si panganopi, manang di ulau. Lai coba jo, molo ulau na porusuk, manang ulau na berat, dang olo perjolo. Dang olo gabe sakalan, dang olo gabe korban, kan. Dang olo perjolo tuna borati, dia manau ringan. Sugari di padalan, manang dibagi pisang, contohnya pasti dia memilih yang pertama, yaitu memilih pisang yang terbaik. Di pasisi do, nah orang denggani. Seperti itulah. Bahwa ya mementingkan atau tidak sabar seperti itu untuk antriannya. Apa yang menjadi bagiannya atau melakukan pekerjaannya. Jadi gudang-gudang yang dohonan diturpuhon benget mengulahon lomoni rohani dewata. Maharuana masa di nasi nuraton di si Jakobus tuhuria nani dapoton di suraton. Molo padot niakan nama nurat si Jakobuson ima anggini Tuhan Yesus. Nati nubuhon ni si Maria. Molo Yesus kan siat todi. Alai molo si Jakobus ima sian rumah tangga ni si Joseph dohot si Maria. Jala pola do diturpuhon 5 hari di do ibana benget. Benget ninda. Di buku Roma pedidok benget mahamu di hapor suhon. Jala tekun berdoa ninda. Jala marpakirimon inna si Paulus. Di do ibana musedo diturpuhon berbahagialah orang yang masuk dalam pencobaan ninda. Mertua mahamu molo bongot hamu tu pangujunan ini ninda. Adong godeba prinsip-prinsip orang tidak enak, apalagi orang muda sekarang kan, kalau tidak ada tantangan nggak enak, nggak ada tantangan. Misalnya dia sudah punya harta dari orang tuanya, tapi nggak ada tantangannya, makan minum, ya pasti nggak enak. Dia nggak tahu berjuang dan melakukan pekerjaannya. Orang muda mungkin tantangannya kadang dia gagal, kalau dia tidak gagal mungkin tidak tahu untuk bangkit atau melangkah kepada yang berhasil seperti itu. Itu tantangan. Alai molo di jalo ibana tantangan jala marhite kegagalan ini ibana boy gabe nomor 1. Jala mungkin haru tabige padoha songonon marhite akka video-video singkat dido disi bahwa akka tantangan ini si tahunoni tanpa tantangan ini kita tidak dapat meraih kebahagiaan atau si keberhasilan. Contohnya songonon, waktu dia di kelas, seseorang waktu dia SMA di kelas, dia mungkin paling bandel, tidak pernah belajar, tidak pernah duduk tenang, membuat selalu keributan, kata orang yang menayangkan video. Selalu dipandang dia tidak berguna karena selalu jahat seperti itu. Mungkin secara teori dia tidak mendapat nilai angka 8 atau angka 9. Tetapi setelah hanya tamat SMA dia, justru dia pengusaha. Justru dia orang terhebat. Kenapa bisa seperti itu? Karena bakatnya mungkin bukan di pencapaian nilai teori. Tetapi dia sudah punya pikiran atau berpikir keras, mempunyai pengharapan keras, atau punya ketekunan dan keinginan tersendiri bahwa dia memang sedang bekerja dan berpikir keras untuk ke depan. Jadi seseorang itu ya itulah tantangan itu memang kelemahannya tidak mencapai
dapat mencapai teori mungkin angka-angka yang hebat, tetapi dia mempunyai ketekunan atau pengharapan atau ada rencana-rencana atau cara untuk masa depan. Ada yang sudah dirancang seperti itu. Alani berbeda-beda memang setiap orang ketekunannya. Alai mulohudok nakin mungkin tu yanak kope, mungkin di tongan di keluarga pe, mungkin seorang suami mungkin gak sabaran ditunggu seorang ibu contohnya menjaga anaknya, tidak sabaran untuk disediakan makanannya, atau tidak sabaran untuk menunjukkan peralatan-peralatannya untuk mempersiapkan kerja dan lain-lainnya itu. Karena apa? Ya mungkin karena tidak mandiri dan tidak melakukan tugasnya bagiannya masing-masing. Jadi Bengeti melakukan tugas bagiannya masing-masing. Dan marungut-ungut mungkin tidak menuntut orang lain dan tidak mengharapkan orang lain. Tetapi kita mengerjakan bagian dari pikiran, bagian dari kita. Dan menghadapi apa yang menjadi yang kita hadapi di dalam hidup kita. Jadi songon nakit de nama dok bahwa mungkin dia tidak berpikir apa-apa, tapi bagiannya sudah ditekuni dan sudah dikerjakan tanpa kita tahu. Jadi masing-masing mengerjakan bagian-bagiannya sehingga mencapai kesuksesan tersebut. Di bagasan hatani dewata nakin bengek mahamu jala merlas niroha mahamu jala adopi hamu mak mertua ma nabongot tu pangujunani ninna si Jakobus. Ala tahu maibana molong ngadi bolus ibana pangujunani tahu maibana laho mangadopi jala gabe kuat jala mampu mangadopi pangujunani. Ahado haroha porsuhon di huriana diadopan di si Jakobus pola di suraton ibana tu akka huriana perjului di ruasni huriana perjului diro dison akana mora menindas akana pugus jalana morai holam mamikirhon dirina keuntungan pribadina. Jadi marporsuk ma akka napugusi jala akka napugusi pola naing madele mangulahon lomo ni rohani Tuhani. Alani didok si Jakobus ma didok ma alusna na jonok ma ari ni Tuhani ninna. Kenapa dihubungkan jonok tu ari ni Tuhani? Bahwa si taunot tai pasti do salpu. Di hari haroroni Tuhani akhir segala haporsuhon penderita tai disima akhirna. Anggo saliling di ngolut tahun tong do adong haporsuhoni tahilala. Tetapi bahwa yang kita nantikan hari haroroni Tuhani haporsuhon manang isen apa porsuk kita manang kita sendiri na mengalami mabain beban bagi kita beban atau haporsuhon tapi kiri pasti berlalu. Badai pasti berlalu ninda. Di balik duka ada suka ninda. Di balik tangis ada tertawa didok. Di balik kesusahan ada kesenangan. Di balik penderitaan ada kebahagiaan ninda. Ido ngulut tahun. Dua pangalahona suka dan duka. Jala ima kerjakan ajalah pekerjaanmu. Bertekunlah dan sabarlah. Pasti kita akan mengalami kesenangan atau kebahagiaan. Karena itu si Paulus marlas ni rohama. Sekali lagi kukatakan marlas ni rohama ninda. Apapun persoalan yang kita hadapi marlas ni rohama. Jalanilah, nikmatilah dan carilah usaha supaya kita bisa keluar dari persoalan itu, supaya kita menanti kebahagiaan. Mulai do ibana jonok do ari haroroni Tuhani, disitulah kebahagiaan kita, akhir segala penderitaan kita, karena hari haroroni Tuhani akan nama bain na jahati, napa porsuk nasida ikut do di uhum, jalahona uhum do nasida, alai nama noktong satia, namar sihot mangula ulaun ni Tuhani, berbahagia karena mereka memperoleh kehidupan yang kekal. Songon dia do tudos-tudos ni nama naon na porsuhi dipatudos songon petani.
Molo petani kan, isi disuat dang itor panen, harus dikerjakan dulu. Jala berharap do ibana hasil panennya pasti melimpah. Jala berharap do ibana pasti panen, kan gitu. Orang yang bertani itu. Dan langsung otomatis berbuah. Manak tasuan, apokat, tasuan mungkin rambutan, dohot tasuan akan tanaman-tanaman, dan langsung panen. Manang na sayur pe umur terpendek dan itor panen. Tetap do ikut dirawat dikerjakan baru pe tarida mah hasilna. Songoni do kesabaran itu antrian kerja kita melaksanakan usaha. Hasilnya nanti baru kita terima itu. Jala diibaratkan ibadah do dison, kesabaran itu diibaratkan seorang nabi. Manang panurirang. Songo dia do harua kesabaran di panurirangon. Olo dodang di jalo hatana, olo di hata-hatai, olo di rehe-rehei, olo mungkin di bain akka penindasan, doho akka hatana sosuman ninna. Gudang do akka panurirang tiki ditolak, jala akka hatani di batadang di jalo, di padan narubi, di penjarahon do akka na asingi. Tapi mereka tetap memeritahon barita nauli di penjara, songo si Paulus. Nape mula-hula ibana di penjarahon alai tongdo. Bui ibana mamaritahon barita nauli. Dang marhite songonon. Alai marhite surat. Ibana isuraton hatani dewata sahatu tikyon. Ima natabereng di bibeltai. Marsaringar hatani dewata. Jadi tetap marsaringar hatai. Jalatok tong tarida pangulaon ibana denggan. Mangului dewata. Dohot mangulahon na denggan. Ido nang natuhita, tong doi ulaoni. Benget ulahon barita nauli. Iko marsaringar siak kita. Jala sabar. Jala tong lo ikon ulahonot tanah ringgani. Songonido naing dohononda. Tetaplah kerjakan. Jangan putus asa. Sekalipun tidak langsung kita terima. Molo ngata ulahon nadenggan. Itor nadenggan diatta jalo daung. Boido sebaliknya. Nadenggat taulahon. Boido tong najahat mungkin tajalo. Alai ikon sabar. Manang bengek dohita di si tahunoni. Ima didok. Jala tudos-tudos ni nah bengeton. Manang nasabaron. Manang natekunon. Ubalga muse tu si Job. Tu si Job. Ima natopu. Ibana mate gelengna. Tidak hitungan hari. Topu habis. Hirtop artana. Tidak hitungan waktu. Jala holan hosa donadong di bana. Alai arta naso magoi sian ibana ima hapor siaonna mangului dewata. Ido melakukan songon tema nadisonon. Melakukan kehendak Allah. Mangula lomoni rohani dewata. Ido ditekuni. Mari kita tekuni. Kalau kita tidak bisa menekuni melakukan kehendak Allah, lomoni rohani Tuhani, odo namaol. Susah sekali kita melakukan menekuni. Dan kita tidak sabar mendengar apa kata Tuhan. Dan juga tidak sabar menekuni. Hidup kita ini juga kita tidak tekuni. Tidak sabar. Dan juga kadang rumah tangga kita tidak kita tekuni. Rumah tangga orang Kristen itu tidak ditekuni sampai mati. Kan gitu. Apapun itu ceritanya. Anaknya atau hidup ekonominya tidak ditekuni. Gudang ibana itor madele. Doakan asingi. Dang ditekuni, dang dipuhuton pasikolahong gelengna. Kan? Dang dipuhuton mangalului ngolu-ngoluna. Banyak sekali seperti itu. Alani kata bengeto tu sude ngolutta donate. Tekun tu sude kehidupatta. Alani tarlu mobi hatani de mata di bagasatikyon. Sabar tekuni keimananmu. Tekunlah mengikut Tuhan. Dan tetaplah jalani mengikut Tuhan. Unang niam marsipata hita beribadah. Unang sipata martangiang harus tekun berdoa. Benar-benar berdoa. Seorang pengalaman pemuda tiki dum tamat ibana kuliah dan tercapai sesuai cita-citanya. Dan tercapai sesuai cita-citanya. Kesaksian di bana mohon. Alai martangiang may bana Arya borong isapetangis. Mencapai cita-cita naon. Jala puasa duau berhari-hari inang. Indai bana. Martangiang berpuasa, beribadah dengan benar dan tekun. Indai bana.
Dan ternyata hasil ketekunanku itu Tuhan memberi saya bisa bekerja. Dan pekerjaan ini sudah saya sangat bahagia. Jadi husukum mak. Jadi sonari ibai kodo peke tekunan mi songon tikina mengalului gereja mi sudah agak berkurang sedikit inang. Tetaplah bertekun. Apapun persoalan, hari itu katanya hampir dia tidak mau lagi beribadah waktu kegagalan itu. Tetapi sesudah kegagalan itu dia kembali lagi untuk bertekun. Dan sekarang mana tahu datang lagi cobaan itu padamu, tetaplah, setialah tetap bertekun di dalam doa, di dalam ibadah, di dalam mengikut dan melakukan kehendak Tuhan. Ido naing dohonon na tuhita, tekum mahita sabar mahita. Naing bainot tu tongani huriai, tarlumobi martangi yang ditongani keluargai, tekunlah berbuat baik. Tekunlah memikirkan dan sabarlah, karena pasti hasilnya ada kita dapatkan. Banyak memang rintangannya, banyak liku-likunya, banyak duri-durinya, banyak mungkin yang mengecewakan. Tetapi tidak salah kita bahwa bertekun itu, mengerjakan pekerjaan dan berdoa, itu tidak salah. Itu pasti kita menanti hasilnya. Dan itulah yang dilaksanakan oleh Ayub. Sekalipun dia tidak memiliki apa-apa, anak, istri juga mengecewakan, mengejek imannya, mengejek kesetiaannya, kan gitu. Dan mungkin menggoda kesetiaannya supaya tidak setia kepada Tuhan. Tetapi dia bilang, jangan hanya menerima yang manis saja. Kita tahu, kita harus tahu juga menerima yang pahit. Jala ido jot pribadi tidak ingin menerima yang pahit. Jauhkanlah yang pahit dariku, Tuhan. Pasti itu doa kita. Jauhkanlah pencobaan. Memang ditangyaktai di dokon, janganlah engkau membawa kami dalam pencobaan. Memang idok do disi. Ya mungkin kontong do tangyakonot tate. Ganu pari, ganu tiki. Mula dinikmati hamu doa Bapak kami, lau-lau hamu, jala langsung itu keadaan memang Bapak di surga, ninda hita, itor tadok, berikanlah kami makanan kami yang secukupnya hari ini, sudah menyangkut semua itu. Itor ahape nataula, ahasi panganota, ahape pakiota, ahape dijabu, itor tahilala mak. Secukupnya katanya, enggak lebih. Nah saksi kamu ikan, dan tidak kurang. Namanya secukupnya. Jadi tidak sampai berlebih-lebihan. Itu. Tetapi memang cukup dan memang bisa kita jalani. Jala di dodisi, janganlah membawa kami ke dalam pencobaan. Artinya supaya Tuhan melindungi kita, jangan sampai kita jauh, tetapi setialah kepada Tuhan dalam saat suka ataupun duka. Jangan kita unang tiki olan arong nang tapangido, baru kita tekun. Hidup tong salah doi. Alai justru las pero hatta tong madok mau liate manang persuk petahilala ala ni bajiri doko kamu ma saya dau ma parsahito sianau ni muamu jala doko kamu ma saya tong maleon ari na tepat dihami doa akan akin upasahat tuhita tok tong mahita tekun di dalam doa bahwa suatu saat pasti kita keluar dari persoalan lingkungan mungkin kan. Dan boy hita terpajong-jong jabu di dulu nanti bo alai saya donggo cara. Naing patuduan di Tuhan itu hita, itu pasti. Songoni donang ngolut tahun itu pasti. Bolo adong nama olta adopi di ngolut tahun. Jala mungkin kita sudah jatuh sedalam-dalamnya. Songon dan didok ni nama dok. Andaikan kita jatuh ke sumur yang dalam, bintang masih kelihatan katanya. Jadi juga kita, andaikan kita jatuh sedalam-dalamnya, di dalam penderitaan kita masih ada pengharapan yang bisa secercah pengharapan Ninda yang bisa kita lihat. Itulah pengharapan orang Kristen, orang yang tekun, orang yang bengek, orang yang tetap menyerahkan hidupnya kepada Tuhan. Jadi bertekun itu adalah artinya menyerahkan sepenuhnya hidupnya kepada Tuhan. Ido. Jala dang masohot ibana marsi hohot rodi saliling dililing da ibana pasahatun nguluna tu Tuhani mangula lomoni rohani Tuhani jala jonok ibana tu Tuhani dang marungutungut ibana taringot tuna adong di ibana.
Jaladang holan mamikirhon ngoluna ibana. Alai nunga denggan bainon di Tuhani du ibana. Orang yang bertekun itu punya pengharapan bahwa jalan hidupnya itu sudah Tuhan buat. Itulah jalan yang terbaik yang Tuhan buat. Kenapa kita mengalami kemiskinan? Itu jalan kita. Sudah mau Tuhan buat. Ada jalan yang baik dari sana. Mengapa kadang kita bodoh? Karena mau Tuhan ingatkan kita tersadar di dalam kebodohan kita itu ada jalannya mau memperbaiki diri kita. Kenapa kita jatuh? Karena itu jalan Tuhan buat. Bahwa kita di dalam kejatuhan itu mau Tuhan buat jalan menempuh yang terbaik dari jalan yang kita lalui itu. Jadi unak kata pita putus asa, unak kita hatok madele, jangan kita surut dari Tuhan. Tetapi tetaplah bertekun dan benget mata wenget jala pasahaton ngulita tutuhani. Di tikina di naparpudi dohonok kuma rak mahita madok amanginang ima bahasa Indonesia bahasa Batak tema hari Minggu ima benget mangulahon lomo ni rohani dewata rak mahita madok. Benget mangulahon lomo ni rohani dewata bahasa Indonesia. Tekun melakukan kehendak Allah. Ngabui betadabu akiamang inang. Sudah di dalam segala hal kita harus benget, sabar, tekun. Maka kita memiliki pengharapan yang kuat dari Allah. Secercah harapan yaitu kebahagiaan dan ketenangan, kebahagiaan yang kekal. Semua duka dan suka pasti berakhir, tapi Tuhan akan datang mengakhiri semuanya bahwa kebahagiaan kekal Tuhan berikan kepada kita. Amin. Pertanyaan Mahita. Mau lihat Tuhan di basam marhite minggu nami sadarion. Dipakulingi hatami dohami, patuguhon rohanami. Dina godang hapersuhon, godang parukilon, taringot tungolu, taringot tu keluarga, taringot tu ianakon, taringot tu ngolu nami di tongani masyarakat, taringot tu haperseon nami, haburjuon nami, manang pangalahon nami. Nang pangalahon ina humaliang, godang dogabe parukilon, jala sipata, unggodang parukiloni, dihilalahami sian lasni roha. Tuhan hatam di bagasatikion, di sudina huadopi hami, didok hatami naing benget, manang tekun, manang marahaburjuo kami. Marsihohot mangula lomo ni roham, marsihohot haporsiaon nami, marsihohot hami di tangiang, pasahaton ngulunami tuho Tuhan. Marsihohot hami burju ditongani keluarga, dohot ditongani masyarakat. Jala pataridahon haporsiaon nami, marsaringar hatam, jala marsaringar akau laon nami nadenggan. Jala tarida sian hadirion nami, toktong burju, mangulahon lomo ni rohami, hami. Tuhan pargugui mahami, asa toktong hami, marhabengeton, marhaburjuon, manang tekun, mangulahon lomo ni rohami, marhite sude gulme ningolu nami. Namar lapatam mai, batu duhonon nami ma, sude ngolu namion, mangulahon lomo ni roham. Nang dingolu si ganupari, tarlumobi di partodion, toktong marsiohot tami, rodi saleleng ni lelengna. Tuhan para siroha pardenggan basa, gudang do akapadiliat dihami, gudang dihami akaparungutunguton, jala gudang do mabaik kami sumurut sian ho Tuhan. Nang sumurut gali hami mangulau-laun nami, nang sumurut mabain daringgan, tuakka na humalia kami. Alai hatam di bagasan tikion manugiho kami, asa marsiohot di bagasan hatami, mangulahon lomo ni rohami, mangulahon ulaun naringgan. Toho pamahadirion nami Tuhan, marhadirion naringgan di adopami. Asima roham, pasu-pasu mahami, lam tudeng ganda di tongan di bagas, tongan di keluarga, tongan di huriami, maradopon ianakon di huriami, maradopon ianakon nami di tongan di masyarakat, nang di tongan di bagas nami be. Dipuji rohanai maho Tuhan, marhiti asini roham, sai pargugui mahami, mangulahon saluhut nai. Madok mau lihat hami Tuhan, turwas ni huriam, nabui depe mangalehon ngoluna, tu bagas jorom, marhite pelayanan. Pasu-pasu ma pelayanan di ruas ni huriam, doho akan aposom, makobasi huriami, asa toktong marhaburjion marhabengeton, makobasi ulaonna, jala setia ro disaleleng dilelengna,
mek nang nabalga toktong di hobasi ima makobasi di tongan di huriam nagabe hanguluan di ruas ni huriam nang dihami saluhutna jala mauleate di pasaha rohanami nang di ruas ni huriam na mangalehon nguluna marhiti akapabahenan ima akapelean dohot sumbangan dohot aka tenaga laho membangun huriami marhiti akapanitia dohot aka seksi-seksi dohot marhite pabahenan ni ruas ni huriam naso haguarakan sai marhaburjo manasida manang tekun mabahen daw muli ditongani huriami sahat ro di ari saliling nililing na ai tapon nami mahasil sian naniulani nasida ganup nang naniulanami songoni manang ruas ni huriam na marulang tahun di bagasan mingguan dohot na ulang tahun pernikahan mau lihat di pasaha rohanami di pertambahan ni hari-hari ni ulang tahun dohot hari ulang tahun pernikahan pasu-pasu mana sida di tongani keluarga pasu-pasu ma pribadi na marulang tahun jala tabay ma akka pasu-pasu mi jala gajang ma umur gajang ma akka pasu-pasum jala gajang ma ngulu nasida marhiti akka ngulu silehonomu di nasida naso hurangan di manangaha songoni mahuwa kami ruas ni huriam molo di bagasan godang akka persuhon paru kilon di roha pikiran nang di ngulu ekonomi nang di akka parngulun na di tongani masyarakat nang di tongani keluarga nang di akka naduk-duk di pikiran nama baik sahid di pamatang Tuhan asa toktong manasida setia manang benget pasahat toni tuho jalan marhaburjuon nasida tuho Tuhan dohok mangulau-lau na pinasa nasidai na niula nasidai asa boy nasida makirim di pasu-pasum hama balum ni sahid dohok las ni roha manang kebahagiaan Tuhan songoni manang ruas ni huriam na khusus atongon di bagasan parsahiton haporsuhon na gudang di hilalan nasida alani parsahitoni ima amang SO Pardede amang Elvin Pangaribuan amang Dr. Erin Pardede amang Effendi Sianifar amang Giovanno Albert Simajuntak inang Sintua Ewo Rudamanik Tuhan tongon nasida di bagasan parsahiton dohot deba di bagasan pemulihan dangadong gogo nami alai huwa kami ma itu adopamu ape ho tangan mitu nasida jala sude akka tangan perawatan songon perpanjangan di tanganmu pamalum mananggali sahid mai sian pamatang ni amanami inanami jala asima roham tangi homma akatang yang nasida jala pamalum maha porsuhan nasida songo katam namar siohot jala nama juhun guarmi makirim do nasida tanggal jala sahid tanggal sahid jala malum nasida sian parsahitan nasida Tuhan apuli rohan nasida jala palas rohan nasida jala bui patudom mutu nasida aka usaha Tuhan mamalum di sahid nasidai manang obat na tepat parubatan na tepat boy nasida rap dohot kami Tuhaduan memuji ho ditongani bagas joromi songoni ma Tuhan nang akka ruas ni huriam manang di pangaratuan doho si solho nami manang di dia penasida ramoti jala pasu-pasu toktong manasida marlas di roha nang na khusus huwa kami na berduka na jumolo warhat sian tongani huriami ima inanami nang borisiahan hinabaluhon ni amanami amang manurung di Pekanbaru dak terbahen sahabat roha nasida saya lehoma apul-apul na sumurungi tu nasida asima roham apulima nasida songoni nang keluarga ni peparani opuroi tung apulima nasida di panarikon ni inanami nang songoni yanakon ni huriam nanaing marhasohotan di hari naung binuhul nasida marhite asini roham lehon arina tiur doho gogo nasida ima tusi Daniel Tambunan dohot Dr. Agnes Borisilaban sai lehon gogo habisuhot di nasida asa tiur jala margogo nasida pasauton jala majalo ari pamasu-masuon tu hari naung jinalo nasida sian ho Tuhan Tuhan lehon madihami aka ari partikian na mabain hami dang bojok manang marukil asa unang di bagasan parsahiton aka ruas ni huriami alian yaka udan nama bain ro banjir tu bagas nasida
asa lehom Tuhan, arina denggan di hami, asa unang marsa kami, jala doa kaparukilan, manan pangujunan songon, hatami, dauma pangujuna siak kami. Tuhan, upasahat kami mangulu nami Tuho, jalo maakatang yang nami, atok tong hujoho kami ganuk tiki, marhiti asini roham makirip kami, lehonomu sikop akan aringgani di ngulu nami. Saya jalo matang yang namion, marhite hasesani dosa na pinatupami, marhite asini roham, satung talup hami, diadopami, doh dihanguluan, parjabar dihangulua saliling nililingna. Di bagasan Kristus Yesus, jalo matang yang nami. Amin. Papungele pelean maredehita sian nomor 376 ayat sada. Isena di petui na cocot matutuki Ai di petuni roha Jon jon don ai raja Jesus Kristus Tuhan
nyakoma peliata. Ali dewata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan di saluhus silehon-lehon nadenggan. Dohot nasa ulibasa na maulitus. Hu pasahatami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Sa jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hu parahasia kami pelianon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanai marhite-hite todim. Asalam hutadahami gedang nisi lehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hai madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang. Saya pinorbadia maguarmu. Saya Roma harajaommu. Saya sauk malomo ni roham. Di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debatama hita. Di sodakon Tuhan debatama bohina tu hita. Jalasi marohanami dahita. Di dopakon Tuhan debatama bohina tu hita. Jala di pasorhon madamena tu torditabe.
Cik lau hey hey. Cik lau hey. Okay. Alani haguguki Boyau berdalan di ngoluko Aku rahona dilabuki Tungso boyau songono Hodo hagugo Manu Korea Uberek bohi Laos martagiana Bagi dopak rupi yon dia Setiok tanganku Setiok maaf Ai hodo Tuhan Argogo dia Jangan dia gogo Boyau berdalan di ngoluku Tampuna hona dilabuki Unso boyau semono Hodo agogo Manupan Korea Uberek bohim Laos matagiangan Magidopak Kurubion diam Sai tiok tanganku Sai tolu maaf Ai hodo Tuhan Bargogo dia Uberek bohim Laos martagiangan Magidopak kurubion diam Sai tiok tanganku Sai togu maaf Ai hodo Tuhan Bargogo dia Cik lau hey hey. Yang saya hormati Gubernur Sumatera Utara Bapak Edi Rahmayadi, yang saya hormati Wakil Gubernur Sumatera Utara. Amin. Satu lagu. Setidaknya punya 70 tahun. Yang saya hormati